Guru-guru aja kadang kenapa ada wali garing aja sing sandang aja, nah kan udah paham di balik situ ada kenikmatan. Ulun beri contoh nang nyaman aja. Ulun pernah bepandir mendengar kekanakan bepandir berdua. Ikam ampi kah garing, alhamdulillah ampi hai sudah aja nya bepandirnya berduaan. Bapang, aku kam jaka 7 garing pada sigir jaka kanakan tadi. Kenapa garang jaka kawan? Pas aku garing kam ja, bila aku garing mama abah tuh dihiga memusuti nak hendak makan ngapan nak nukar ngapan nak ditukarakan aku kam ja. Hendak ini tukarakan, hendak ini tukarakan ja. Bapang, mun aku sigir kam ja, hendak nukar ini dimamayi, dicilingi, dijinjit ja. Ujar kekanakan tadi, bapang apa jenang kawan? Mun itu aku akun garing ja, disayangi. Kan paham kah kada kabian? Ketika para walinya Allah diberi musibah, disitulah nampak mereka merasakan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kitab yang telah kita pelajari telah tamat, dan insyaallah kitab Hanyar akan dimulai insyaallah minggu yang akan datang sekaligus bertamat. Nah, karena tamatnya minggu tadi ulun kedede di sini. Dan insyaallah kitab yang akan kita baca itu tentang kitab tasawuf, dan akan ulun kabari minggu yang akan datang, karena sampai saat ini guru masih belum memadahi kitab apa yang pajangan kita baca. Cuman gambarannya adalah tentang tasawuf. Kenapa tasawuf yang kita pelajari? Kita wajib mempelajari 3 ilmu fikih dan ilmu hal. 3 ilmu dasar itu tasawuf, tauhid dan fikih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada umat sidin 13 tahun di kota Mekah itu yang diajarkan sidin tentang tauhid. Kayak itu juga guru sekumpul ketika sidin mengajarkan kepada murid-murid sidin, sidin banyak membahas dan mengajarkan tentang tauhid dan tasawuf. Karena orang nang pikihnya bujur, tauhidnya kada bujur, maka sia-sialah ibadahnya. Karena orang yang tasawufnya bujur, tauhidnya bujur, fikihnya kada bujur, sembahyang subuh 3 rakaat apa kabar? Atau inya sembahyang zuhur usalli fardu subhi rakaat ini lillahi ta'ala Allahu akbar, digawil oleh kawan napa ikam ja ini sembahyang zuhur kenapa fardu subuh, sekalinya membisik bediam aku kadaannya begamat, artinya mengada sembahyang subuh. Nah itu bujur aja mengobok. Nah ini begitu pentingnya 3 ilmu ini, lalu harus kita pelajari. Karena di akhir zaman itu kaina fitnahnya banyak guru nang melajarakan tauhid tasawuf tapi fikihnya kada. Ini guru-guru nang kada bujur guru, ya kah? Karena nang bujur-bujur guru yang mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidin tu kada mau mahapak syariat. Ya, ada rajin membahas di mana-mana kah di YouTube kah mahapaki ilmu syariat nang dibahas hakikat melulu. Nah itu tanda sudah salah gurunya. Kenapa? Karena ketika sidin mahapak ilmu syariat itu berarti sidin masih belum ma'rifat. Kenapa gerang? Syariat itu datangnya dari mana? Dari Rasulullah. Kalau tanda orang itu bujur adalah mutaba'ah bin nabi zahiran wa batinan, zahir lawan batin. Kalau inya membahas ma'rifah haja, membahas tauhid haja, membahas tasawuf haja, berarti itu zahirnya kada. Kita ini kada kawa melepas syariat karena kita hidup di dunia. Ya kada kah? Karena di dunia ini mun kada ada syariat kacau. Mun kada ada hukum fikih kacau, ya kayak binatang. Itu hayam toh, ya kah? Umak gini dihentupnya oleh hayam, ya kah? Ya kada, nya kada tahu urusan bilanya ada nang bahentangan kawa dimakannya patuknya, mesti ampun busnya lah, ya kah? Busnya lagi makan,
hayam bepara atuknya atau urusan ampun pangulu ipin nggak ada urusan pangulu kaji hayam karena ujar hayam aku kada perlu pangulu ya kah adakah pangulu ipin anu hayam datang ke kantor KUA adalah kadeda kala pokoknya ujar hayam aku ada pangulu kah kadeda kah ada wali kah ada saksi kah kadeda kah tak aku subuh ku hantupnya ya kala. Nah itu fikih. Kalau kada fikih lalu kacaulah dunia ini. Nah ketika seseorang yang mengaku ahlul ma'rifah berani menghina syariah, itu tandanya berarti ilmunya dhal, mudil, sesat, menyesatakan. Fikih haja mahir. Nah ini ancak buhun salapi wahabi nih fikihnya mahir, kisahnya hadis Quran tetapi mahapak kabuhan ahli sufi, mahapak ilmu tasawuf. Salah tujuan ini karena sumber daripada ilmu tasawuf itu dari Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kah? Insan yang paling ma'rifah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah diberikan Allah mukjizat, nabi-nabi Allah diberi Allah taala mukjizat, maka para ahli sufi, para aulia, para ma'arif, orang-orang nang ahlul ma'rifah diberikan Allah taala karamah minimal ma'unah. Tahaddus bin ni'mah ketika ulun berangkat ke Jawa karena ada berbagai macam urusan dan ulun ingin menemui guru. Julun kita hadis bin ni'mah ngaran sidin Sayyid Amalul Yaqin Dzurriyah Sunan Ampel yang ke-11. Biasanya sidin ini bila takana halnya bisa meminta duit lawan tamu sidin. Tapi ketika tamu tadi mau menjulung, kadang ada nang baju minta gamis ikam di sidin. Karena ujar gurunya ulun dulu ada kai ini 2 hari lagi bulik ke Banjar nang ziarah hendak bailang lawan sidin beisian duit sisa 600.000 kan cukup desan makan aja lagi ngeta. Lalu ujar guru Abdul Hakim, jadi sidin kai kita nih pacangan batamu lawan Habib Amalul Yaqin, Sayyid lah Amalul Yaqin. Jadi bang, duit pian itu jangan dibawa barataan, ditinggal. Kalau pina sidin minta, karena pian kada lagi berduit. Ini kai entah kenapa kada ingatkan ngapa kada paham juga guru bawa sidin 600.000 di dalam kantong dibuat sidin. Baya masuk ke kamar lawan saya tadi ujar sidin kai ulun minta barataan duit pian nang di kantong tuh 600.000. Takajub kai ini tahu jumlahnya 600.000 siapa madahe nangaran kai ini ya udah julung sih 600.000. Tuntung menjulong untuk menjulong tuh keluar bebulek di motor guru-guru aja. Nah pak ulun tadi dipintai sidin 600.000 guru dengan guru Abdul Hakim nih. Bapak ulun kan dapat duit lagi kayak mau makan. Lalu ujar guru maka pian sudah dipadahi tadi jangan dibawa berataan. Ayo ajar guru. Nah pian ulun beri 100.000 mayu ai pian desan makan isok 100.000 mayu aja kelak kita isok bulikan juga julong 100.000. Nah ini guru lihat guru memberi lawan murid. Nah ini kadang kiri lawan guru nangga ini gurunya yang memberi lawan muridnya. Mudah nun kawa kai sidin amin doakanlah. Nah. Akhirnya ringkas cerita kai tadi sampai ke kamar macul baju baya memacul baju karena duit tadi tabulik 600.000 ada di kantongan pulangan ini. Nah ada pulang 600.000. Masya Allah tabarakallah. Itu ngapa ngarannya ini sidin mentis orang yang datang. Nya kadang orang ahlul ma'rifah itu badahara mentis orang-orang yang datang lawan sidin. Ini orang nih kawakada sebagaimana Nabiullah Khidir alaihissalam mentis Nabiullah Musa alaihissalam.
Nya kadang kayak itu ulun banyak bertamuan guru-guru nang aneh nang mentes tadi. Lalu nang mana tamu dan guru dan murid ini tahan, nah disitulah karena Allah berikan keistimewaan. Disitulah karena Allah berikan kemuliaan minimal pada saat inda sakaratil maut, ketika hendak meninggal dunia. Inilah nama-nama tamu-tamu dan murid-murid yang masuk ke dalam hati gurunya. Nang mana apabila nama kita, wajah kita masuk ke dalam hatinya orang-orang sufi, hatinya para wali, nah hati mereka itu adalah nazrullah, pandangan Allah Ta'ala. La'allallah, mudah-mudahan Allah ketika melihat hati kekasihnya, ada nama kita di hati sidin, ada wajah kita di bayangan sidin, Allah ampuni dosa kita. Dan ini sesuai dengan cerita apa yang diceritakan oleh guru sekumpul, ya kan? Ada seorang bebinian yang ingin namanya, wajahnya diingat di dalam hati para walinya Allah. Sengaja sidin bailang kan orang wali. Nah ketika bailang di rumah orang wali tadi, maungkai sapu tangan menyapui di hadapan wali tadi. Lalu si wali melihat ini bebin pakai sapu tangan. Sengaja sapu tangan tadi ditinggal oleh itu bebinian. Akhirnya dengan orang wali itu melihat sapu tangan tuh hari-hari mahadang sidin dawan orang nang amput sapu tangan tadi. Sekira ma ambil dengan berkah yang demikian, Allah berikan sidin rahmah, Allah berikan sidin husnul khatimah. Itu caranya orang cerdas. Dan jangan meninggal sapu tangan di sinilah. Ulah lah motor bener ya. Ini cara orang. Lalu ulun ketika di bis, banyak bang kisah-kisah nang lain lah. Pian bila hendak bertamu lawan sidin, sudah dapat izin, bisa tulak, ya Allah, bisa tulak kena, pulak kena duitnya. Lalu ulun di bis bersuara, ya Allah, jikalau sidin ini memang wali sampian, dan jikalau sidin memang wali jadab, kadang sin dapat hal, ulun kada hendak dapat duit setelah ulun memberi sidin. Ulun minta duit damini sebelum bertamu lawan sidin. Ringkas cerita, ketika di perjalanan sudah sampai Madura, ya kan, mulai Ampel ke ujung Madura. Itu perjalanan kurang lebih 3 jam. Lalu jer guru, sebelum kita bertamu kita mandian dulu, kita bebersih dulu di sumur kai sidin yang khalwat selama 16 tahun. Ya, bila ziarah lawan guru itu ditamuakan sidin lawan zuriat nang di makom. Misal hendak ziarah ke makam Habib Batu Putih, Butu Putih. Butu Putih itu bahasa Jawa, bahasa kita Batu Putih. Batu Putih. Kalau Said Amal Yakin ini rumah sidin di Batu Ampar. Batu Ampar itu sejarahnya ketika terjadi apa itu yang orangnya sesuatu bencana, nah di anu sidin Batu Ampar itu bahasa kita batu nang tahampar, nang tak urai, nah, di atas gunung lah makam sidin. Kita mandian dulu di sumur nang kai sidin khalwat 16 tahun. Mandi di sana. Nah, mandi tobat jadi sidin ya Allah. Nya betamuan orang wali itu bagus mandi tobat. Ketahuan sidin gini. Oh, ini jer wali, ini jadi mandi tobat. Ketika di perjalanan sampai ke Madura, sebelum makom Syekhuna Khalil Bangkalan, sebelum singgah ke sana, ada orang masan barang lawan ulun. Pesan barang lawan ulun. Harga barang itu 3 juta. Dulu harganya 3 juta, pian kirim aja 3 juta, ulun membantu aja. Masuk transfer 3 juta 500. Jadi ulun lebihan 500.000. Itu desain pian guru aja. Ya udah, alhamdulillah. Desain pian guru bahadiah. Ringkas cerita, masuk ke kamar sidin, bertamu lawan Said Amal Yakin, senyum sidin.
Ya sudah, kita sudah satu jalur aja sedih. Bagaya aja lah sini, bagaya sobar aja sedih. Ini untuk meninggikan derajat engkau. Nah, sambat Isidin, udah. Mana dompet Isidin? Kawan-kawan ulun masuk ke kamar Sidin, meninggal dompet, meninggal HP. Itu ketahuan Sidin. Ambil dompet ikam, HP ikam di luar situ. Ketahuan Sidin. Ulun kada ulun tinggal ulun bawa berataan. Tahu aja Sidin. Ulun kada berduit. Nah ngapang ham ditakutanakan dompet Sidin. Dompet. Nah, di dompet ulun itu ada duit. Duit itu duit kawan. Oh, naikan lainakan 2 juta. Sisanya duit pacah. Desan ulun makan. Dan kadang makan dibiayakan oleh kawan. Sidin langsung membuka kanang 2 juta itu. Dalam hati ulun berdua, mudahan jangan banyak ya. Dalam hati nih. Ujar Sidin, saya ambil sendiri ya. Inggih, silahkan ambilin 1, 2, 3. Mudahan jangan beritahan. Diambil Sidin 500.000. Saya ambil ini ya. Udah dikembalikan Sidin. Lah, apa pahamlah? Tadi duit tadi lebihan 500.000, diambil Sidin 500.000. Udah boleh keluar makan, diberi makan Sidin. Nah, jadi kalau kita bertamu ziarah ke makam Habib Butuh Putih, itu dibawa oleh guru lawan zuriat. Habib Butuh Putih itu di situ ada Habib Syekh lawan Habib Ahmad, kalau ada salah khilaf lah, bin Muhammad atau Muhammad bin Ahmad, berdua ba'di. Maka di situ ditemukan dengan Habib Abdullah dan Habib Jamal, berdua ba'di sahibul maqam, yang menjaga maqam. Ini ziarah ke makam, misalnya ke makam mana itu ditemukan lagi lawan zuriyah. Nah, ini diantara keistimewaan orang-orang ahli tasawuf. Apa yang saya ajarkan, kitabnya tasawuf, kitab hikam, itu yang dibaca sedih. Kita alhamdulillah nang mana lawas 4 tahun ulun hikam sudah tamat, ya kan? Durun Nafis sudah tamat. Amal ma'rifah sudah tamat. Mudahan kita kawa ma'amalakan. Udah banyak kitab-kitab yang kita tamatkan. Nah, inilah keistimewaan orang-orang nang ahli sufi, nang mereka diberikan Allah Ta'ala tembus mata mereka, tembus batiniyah mereka. Kenapa kita harus mengenal Allah? Man arafa rabbah faqad arafa nafsah, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa yang kenal Tuhannya, kenallah dia dengan dirinya, dan siapa yang kenal dengan dirinya, kenallah dia dengan Tuhannya. Man arafa nafsah, siapa yang kenal akan dirinya, ai bi'adamihi, dengan ketiadaannya. Kita ini baisian sifat adamun, tiada. Kadadang apa? Jangankan baisian kudrat, jangankan baisian harta, baisian wujud haja kita kadada. Man arafa nafsahu bi'adamihi, siapa yang kenal dirinya dengan ketiadaannya, ketiadaan wujudnya dan segala-galanya. Arafa rabbah, dia kenal akan Tuhannya biwujudihi, dengan wujudnya Allah subhanahu wa ta'ala. Berarti la mawjuda bihaqqin illallah. Disinilah orang yang berzikir asyik, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tenggelam mereka biwujudillah. Ini harus praktik dan diamalkan dan diawasi dan diizini oleh guru murabbi. Jangan sembarangan zikir la mawjuda bihaqqin, la ilaha illallah, masuk dalam kamar surangan tanpa ada izin guru, tanpa ada guru murabbi. Ini membahayakan, bisa disesatkan oleh jin. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Hati-hati.
Man arafa nafsah, siapa kenal dengan dirinya, ai bi fanaihi, dirinya itu fana, binasa, arafa rabbah bi baqaih, dia kenal akan Tuhannya dengan kekalnya Allah. Maka ketika kita tahu dan kenal dengan diri kita bahwa kita bakalan binasa dan sirna, maka kita akan selalu ingat dengan Allah yang kekal abadi selama-lamanya. Siapa yang kenal dengan dirinya dan alam semesta ini bakal binasa, sirna, hilang, terjadinya kiamat, maka dia akan ingat dengan adanya akhirat yang dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang di sana kita akan berada selama-lamanya. Biarlah di dunia kita dihina, digibah, difitnah, dicaci maki, disakiti. Biarlah di dunia kita hilang harta, hilang keluarga, hilang apa yang kita miliki, tetapi jangan sampai di akhirat kita kehilangan sesuatu yang sangat berharga. Jangan sampai jadi orang yang muflis, orang-orang yang bangkrut. Jangan sampai kita di akhirat dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang-orang yang hina di dunia padahal mereka mulia. Banyak orang-orang yang hina di dunia padahal mereka mulia. Banyak orang-orang yang di pandangan manusia mereka tidak ada apa-apanya, tetapi di langit, Masya Allah, mereka luar biasa. Ya kah? Apalagi di komplek pemakanan Sunan Ampel, Masya Allah, kadang itu ada sebahagian ahlul kasyaf yang memberikan kabar, wallahu alam nih pian percaya kakadakah dan ulun tuh dapat kabar, itu biasanya di komplek pemakaman Sunan Ampel itu apabila hari Jumat salat asar, di sana ada 40 wali Allah yang mastur yang mereka salat asar berjamaah di sana. Nang kadang-kala mereka menjadi pedagang biasa, pedagang asongan. Nang kadang kita kenal dianggap kadang mereka seperti pengemis, padahal mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala mulia. Allah banyak. Maka kita dilarang menghina seseorang. Bahkan jikalau ada orang tuh maksiat, lalu zahir kita nih orang ini maksiat, kan boleh kita menghinanya. Siapa tahu ini akhir hayat bertaubat, sedangkan kita nang sekarang nih kada tahu akhir hayat kita apakah beriman atau kada. Mudahan kita mati beriman bertaan. Ada kegampangan pian. Keuntungan orang mengaji tasawuf itu jadi guru, keuntungan orang mengaji ahlul ma'rifah, mengaji ma'rifah itu walaupun kita kada paham, tapi kita hendak kenal dengan Allah. Kalau kita meninggal dunia, insya Allah dikumpulkan bersama orang-orang ahlul ma'rifah. Kalau kita tuh dekat aja tuh, jadi murid orang ahlul ma'rifah itu tuh kada ada bandingannya. Harta yang dimiliki itu kada ada bandingannya. Harta dunia yang kita miliki itu nah lawan kenal dekat dengan orang nang ahlul ma'rifah, apalagi walinya Allah, kada ada harganya lagi. Karena kedekatan kita dengan orang-orang ma'rifah itu adalah anugerah yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Bujuran dia, bujur dia. Banyak orang mengaji ke sana kemari ingin mendapatkan ilmu ma'rifah, kadangkala mereka salah langkah mengaji ilmu ma'rifah tasawuf, tetapi tak jadi tarawuk ilmunya, jadi ilmu sebuko. Jadi ilmu sebuko. Hati-hati benar pian. Hati-hati benar. Lalu man arafa nafsah, siapa kenal dengan dirinya, bi'ajzihi, dengan kelemahannya, arafa rabbah biquwatih biqudratih, kenallah dia akan Tuhannya dengan kudratnya Allah, dengan kekuasaan Allah. Kalau Allah Maha Kuasa, kada mau lagi sedih. Sekarang kita dihina oleh orang lain, sekarang kita miskin, sekarang kita sakit, sekarang kita ini kada kau apa-apa. Mudah bagi Allah yang Maha Kuasa memuliakan kita, menyembuhkan kita, mengkayakan kita, mensehatakan kita. Makanya orang nang putus asa tuh orang nang kada beriman.
Coba bagaimana sakitnya Nabi Ayyub alaihi salam. Kadada orang nang garing kayak sedin di zaman sekarang, Allah berikan kesembuhan bagi sedin dengan sekejap. Bagaimana penderitaan yang dialami oleh Nabi Yunus alaihi salam di dalam perut ikan yang gelap, di dalam lautan yang gelap, fi zulumatil bahar. Kemudian di malam yang sangat gelap, 3 kegelapan yang beliau alami di dalam perut yang gelap, perut ikan yang gelap, di tengah lautan yang sangat gelap, di malam hari yang sangat gelap. Secara akal kadang mungkin selamat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dengan mudah Allah subhanahu wa ta'ala selamatkan sidin. Dan ikan itu dikenang sampai kiamat, ya kah? Dengan berkah membantu Rasulnya Allah. Bagaimana Nabiullah Sulaiman memindah kerajaan Ratu Balqis? Siapa yang memindah? Nabi Harun. Siapa ngaran sidin? Hah? Ayo, ingat kah? Asib bin Barkhiyah. Asib bin Barkhiyah itu nabi, tapi jadi penasihatnya Raja Nabi Sulaiman. Ini 2 nabi, banyak lah nabi. Kan nabi itu 124.000. Kuburnya betatai. Alhamdulillah pernah melihat makam sedih. Mudah bagi Allah menyelamatkan. Guru-guru aja kadang kenapa ada wali garing aja sini sandang aja. Nah, kan udah paham di balik situ ada kenikmatan. Ulun beri contoh nang nyaman aja. Ulun pernah bepandir mendengar kekanakan bepandir berdua. Ikam ampi kah garing, alhamdulillah ampi hai sudah aja nya bepandirnya berduaan. Bapang, aku kam jaka 7 garing pada sigir jaka kanakan tadi. Kenapa garang jaka kawan? Pas aku garing kam ja, bila aku garing mama abah tuh dihiga memusuti nak hendak makan ngapan nak nukar ngapan nak ditukarakan aku kam ja. Hendak ini tukarakan, hendak ini tukarakan ja. Bapang, mun aku sigir kam ja, hendak nukar ini dimamayi, dicilingi, dijinjit ja. Ujar kekanakan tadi, bapang apa jenang kawan? Mun itu aku akun garing ja, disayangi. Kan paham kah kada kabian? Ketika para walinya Allah diberi musibah, disitulah nampak mereka merasakan kasih sayangnya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ujar nang kawan, ilih bujur juga kita bila garing ditawari nak hendak makan ngapa nak dipusuti, disayangi, dikipasi. Hah? Enggak, itu garingannya beritaan mana? Siapa yang menggaduh lagi? Itu kisah nyaman aja. Maka janganlah putus asa. Mudah bagi Allah subhanahu wa ta'ala mengubah segala-galanya. Mudah. Itu kisah nabi-nabi. Belum lagi wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Coba bian, ayo bayangkan bagaimana para wali songo datang ke Indonesia menghadapi berbagai macam kendala. Belum lagi jajahan Belanda dan lain-lainnya. Nang mereka datang membawa Islam dengan damai tanpa peperangan ya wali songo. Masya Allah, tabarakallah. Pian kalau diambil tuh ulun siap waktu ulun rasai ziarah diambil tuh bas sembahyang subuh tengah malam. Pernah ulun begenam mulai jam 10 malam sampai jam 3 subuh. Alhamdulillah ulun kada pernah bertamuan lawan kada sing pagetan manusia bian. Kadang pagetnya manusia bian. Ini mun ada paget manusia mati bener ya. Mafhumnya apa? Kada sing ranaya. Kecuali 10 menit sebelum azan tutup keluar sembahyang. Gitu gin banyak nama hadang. Kenapa aja kada sembahyang kah? Itu orang menjemak. Ya kah? Ajin kalau kita bermotor pir aja sehingga anak sembahyang menjemak aja. Ada pian salahan nugurnya pir aja umpat menjimak. Ayo haji supir. Umpat menjimak dia penumpang. Ayo haji supir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kada hentinya orang datang ziarah. Ayo orang sudah wafat. Itu makam Gus Dur biar. Gus Dur itu diberi gelar wali ke-10. Makam Gus Dur itu sebulan hasil sumbangannya, pati cilingannya itu sebulan 2,5 miliar paling sedikit. Itu pun Gus Dur kan gitu aja kok repotnya sedikit. Ayo, nang ulun merasakan sendiri keramatnya Gus Dur ya. Ini kata-kata gitu aja kok repot, pahamlah berkaitan innallaha ala kulli syai'in
qadir. Jangan putus asa, ada aja jalannya karena Allah Ta'ala. Allah tuh pasti ada memberi jalan. Bila kada di dunia Allah selesaikan, di akhirat Allah selesaikan. Bahkan kadang-kala lebih nyaman berurusan di akhirat daripada di dunia. Kayak guru juga kayak gitu. Karena bila berurusan di dunia lawan manusia ini ngalih. Manusia ini padang peanggapan parajuan. Ya. Mana contohnya? Ada dua orang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang satu saleh, hendak masuk surga. Yang saikung ini di neraka. Cuman nang ke surga ini ada hak lawan yang di neraka tadi. Dipanggil oleh Allah keduanya. Ini anak masuk surga kada kawa, ini anak masuk neraka tagena. Dipanggil, disidang oleh Allah. Apa garang masalahnya? Ini ada hak lawan ulun ya Allah. Disakoni adakah? Inggih ya Allah. Un ada hak lawannya. Un hendak menyelesaikan di dunia, tapi kada sawat ya Allah. Dulu Injrail bilang. Jadi ujar Allah Ta'ala, hai hambaku, ini hambaku udah ada niat baik lawan ikam. Di dunianya niat baik. Ikam hakunkah? Ikhlasakan inya. Kalau ikam ridhoi, ikam ikhlasakan inya, ikam kemasukkan juga ke dalam surga dengan berkah inya. Melihat surga ini apa ada habar inggih ya Allah, inggih pun ya Allah, un ikhlasakan ke surga bila dua nyaman kada? Kada sing betamparan dulu, mau di dunia betamparan dulu. Ada keduanya ke neraka nih, sama-sama penjahat, sama-sama ada hak. Disidang juga, dikumpulkan. Nah, fajar Allah Ta'ala ringkas ceritanya, bila ikam hakun beridaan, beikhlasan, beridhaan, keduanya ke surga, akhirnya ke surga keduanya. Kan nyaman banget kita. Ini Allah ada aja, jangan pagat. Hanya gusur gitu aja kok repot. 2 miliar sebulan itu infaknya aja. Karena rata-rata orang ziarah itu ada kadang bisa 2 miliar setahun, bisa pernah juga makam gusur 2 miliar setahun, 2 miliar setengah setahunnya. Ada nang musim ranai, musim apa? Musim kuruna. Ya kan? Ajaib. Ada yang mengatakan sumbernya itu 2,5 2 miliar setahun itu hasil impaknya. Jadi rata-rata sebulan itu kurang lebih 100 sampai 300 ribu jemaah yang berhilang ke makam sendiri. Ayo 2 miliar setengah setahun hasil impaknya. Dan pesantren Tebu Ireng kada ambil itu dibagikan kepada orang-orang yang berhak. Masya Allah. Ini nang hidup 4 makan lawan nang mati. Enggak? Kita ada kawan, itulah tandanya orang wali, orang ahlul ma'rifah. Makanya kata-kata orang wali itu indah, gitu aja kok repot, karena tidak ada yang sulit jikalau Allah menghendaki. Man arafa nafsah, siapa kenal dengan dirinya, nang dirinya ini kada kawa menyelesaikan masalahnya, kada kawa berbuat apa-apa. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Arafa rabbah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Khair insya Allah. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah dunia wal akhirah. Mudah-mudahan kita dikabulkan hajat oleh Allah dunia wal akhirah, dan kita bahagia dunia dan akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Barilan zarbatin al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi waghfirna waghfir lana wa qarabatina fi dinina mahlikatul insan wa dzakara Allahumma hdina bihudak waj'alna min syarri radha wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'al min khulafa amraka wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi